peuˬ yaꞈ nyi hk'a gaˬ a shaꞈ teꞈ chehˇ tcuh laˇ ve G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ naꞈ ngaˬ hui zuhꞈ kuiˬ g'aˇ jehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo nawˇ la ve awˬ yanˇ htaˇ, yaꞈ nyi 2021 hk'awꞈ July ha pa 6 nyi, shiˉ peuˍ nyiˇ nyi, htawˇ laˬ nyi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ k'ai tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve G'uiˬsha ve liꞈ hpu lehˬ, Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 19, ka naˉ 6 te leh 10. Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 19, ka naˉ 6 te leh 10. Oˇ htaˇ, Saˍkehˇ haˆ haˆ yaꞈ la leh, ha lehˬ ha k'a yawˇ htaꞈ haꞈ yuˬ ve yoˬ. Chaw hk'a peu-eˬ oˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve teˇ yanˇ, yawˇ lehˬ venˇbaˆ yaˇ teˇ g'aˇ geh ca haˉ ve law tehꞈ k'oˆ leh, ca peu ca hk'aiˉ ve yoˬ. Saˍkehˇ huˉ taˍ leh k'oˆ ve, Jawˇmawˇ-oˬ, ngaˬ ve mawˇ jeˬ teˇ hkoˇ hk'a gaˬ haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ hui htaꞈ pehˬ piˇ tuˬ yoˬ. Chaw teˇ g'aˇ g'aˇ ve mawˇ htaꞈ ngaˬ heˍ caˇ taˍ peuˬ ve k'o, awˇ pun ngaˬ k'awꞈ hk'awꞈ piˇ tuˬ yoˬ tehꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ k'awꞈ k'oˆ ve, 81 yehˬ awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi htaiˍ hk'awꞈ ve teˇ ceuˬ gaˬ la peuˬ. Awˬ lawn k'o, yawˇ htawˇ Aˍbraˍhanˍ ve yaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chaw yaˇ ve Yaˇ hpu lehˬ, mehˉ k'ai ve chaw hui htaꞈ ca leh htaiˍ hk'awꞈ tuˬ, htaiˍ hk'awꞈ yuˬ tuˬ laˬ ve yoˬ tehꞈ, Saˍkehˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Suhˆ cehˬ htaꞈ peun chehˇ ve chaw. Suhˆ cehˬ teˇ ceuˬ htaꞈ G'uiˬsha mvuhˇ hpanˍ miˬ hpanˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, shehˍ nyi teˇ nyi ve awˬ yanˇ htaˇ suhˆ cehˬ htaꞈ te hpanˍ ve yoˬ tehꞈ, Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ awˬ hk'aw lo g'aw nyi k'o, g'a mawˬ ve yoˬ. Suhˆ cehˬ lehˬ, chaw yaˇ awˬ pon awˬ bon cawˬ jaˇ ve yoˬ. Suhˆ cehˬ teˇ hpaˍ hpaˍ awˬ shiˍ htaꞈ piˇ laˇ ve, teˇ hpaˍ hpaˍ awˬ venˇ htaꞈ piˇ laˇ ve, teˇ hpaˍ hpaˍ awˬ guiˬ k'uˉ htaꞈ piˇ laˇ ve, teˇ hpaˍ hpaˍ awˬ k'aˉ piˇ laˇ ve, teˇ hpaˍ hpaˍ awˬ cehˬ piˇ laˇ ve, suhˆ cehˬ teˇ hpaˍ hpaˍ awˬ yawˇ piˇ laˇ ve, suhˆ cehˬ teˇ hpaˍ hpaˍ awˬ hkui caˇ tuˬ piˇ laˇ ve leh, suhˆ cehˬ teˇ hpaˍ hpaˍ lehˬ, aˉ g'uiˬ ha piˇ laˇ ve yoˬ. Suhˆ cehˬ teˇ ceuˬ lehˬ, awˬ geu htaꞈ te leh awˬ hpaꞈ hk'a tiꞈ chaw yaˇ awˬ pon awˬ bon cawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, G'uiˬsha lehˬ chaw yaˇ htaꞈ maˇ te hpanˍ sheˍ htaˇ kaꞈ, chaw yaˇ loˍ ve yoˬ tehꞈ dawˇ leh, suhˆ cehˬ hawˆ cehˬ, suhˆ cehˬ maˍ cehˬ, shawˉ cehˬ maˍ cehˬ, shawˉ hpaꞈ maˍ hpaꞈ htaꞈ hpanˍ taˍ ve yoˬ tehꞈ, ngaˬ hui g'a shiˍ ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ naꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui geh lo cawˬ ve suhˆ cehˬ teˇ hpaˍ htaꞈ peun leh a shaꞈ teꞈ aˉ ve chaw shehˆ g'aˇ ve awˬ lawn htaꞈ teˇ geh henˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn peu teˇ g'aˇ lehˬ, suhˆ cehˬ baˬ lo vaꞈ ve chaw, suhˆ cehˬ baˬ lo ca hpawˇ vaꞈ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ lehˬ, Aˍdanˍ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ ve 3 maˬ, ka naˉ 8 maˬ awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, mvuhˇ hpeuꞈ laˇ hpawˇ Jawˇmawˇ G'uiˬsha hko hk'aw lo yaꞈ k'aw juˇ laˬ chehˇ ve awˬ hkawˇ htaꞈ yawˇ huiˉ maˬ g'a kaˇ ve teˇ yanˇ, hko hk'aw lo cawˬ ve suhˆ cehˬ teˇ hpaˍ awˬ kaˬ lo ca hpawˇ vaꞈ taˍ ve yoˬ. Aˍdanˍ leh Eˇvaꞈ Eˍdenˍ hko hk'aw lo chehˇ taˍ ve, G'uiˬsha taˇ caˇ tehꞈ k'oˆ ve iˉ shiˍ cehˬ ve awˬ shiˍ htaꞈ neˇ haiˬ Saˍtanˍ beˬ ve hkawˇ htaꞈ na leh, yawˇ huiˉ nehˬ caˇ ve htaꞈ pa taw awˬ k'o nyi hpehꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, yaꞈ taw kuiˬ htaꞈ faˉ tuˬ awˬ pon maˇ nawˆ hpaꞈ tawˇ leh beh ve ceh tiˉ maˇ heˆ sheˍ. Mvuhˇ hpeuꞈ la leh G'uiˬsha laˬ ve awˬ hkawˇ g'a kaˇ htaˇ, kawˆ jaˇ ve htaꞈ pa taw, G'uiˬsha maˇ mawˬ tuˬ awˬ pon suhˆ cehˬ teˇ hpaˍ awˬ kaˬ lo ca hpawˇ vaꞈ taˍ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw ca hpawˇ vaꞈ ve le? Aˬ htoꞈ ma pa taw hpawˇ vaꞈ tuˬ loˍ ve le? Hpawˇ vaꞈ ve chaw k'oˆ ve teˇ hpaˍ chi awˬ te yaꞈ taˍ ve chaw teˇ deˇ hpehꞈ ve yoˬ. Te yaꞈ kuiˬ cawˬ ve chaw g'a hpawˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yaꞈ kuiˬ maˇ cawˬ kaꞈ, yaꞈ meuˇ ca leh awˬ g'aˇ uiˍ ve chaw yaꞈ meuˇ ca laˇ k'o kaꞈ, yaꞈ kuiˬ maˇ cawˬ kaꞈ g'a hpawˇ ve chaw awˬ liˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, choˬ kaˬ lo Aˍdanˍ Eˇvaꞈ hpawˇ ve k'oˆ chaw a shu htaꞈ hpawˇ ve le? G'uiˬsha htaꞈ hpawˇ ve. Aˬ htoꞈ ma pa taw hpawˇ ve le? G'uiˬsha hkawˇ htaꞈ maˇ na leh venˇbaˆ te peuˬ ve pa taw, G'uiˬsha laˬ laˇ ve awˬ hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ ve ceh kaꞈ kawˆ jaˇ-oˬ. G'uiˬsha laˬ laˇ ve awˬ hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ ceh kaꞈ kawˆ jaˇ ve pa taw, suhˆ cehˬ teˇ hpaˍ awˬ kaˬ lo ca hpawˇ vaꞈ taˍ ve yoˬ. Chaw yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ, te yaꞈ kuiˬ teˇ hpaˍ cawˬ ha laˇ k'o, yaꞈ kuiˬ oˇ ve htaꞈ pa taw kawˆ leh g'aˇ hteꞈ beh faˉ ve yoˬ. Hpawˇ vaꞈ ve k'oˆ ve kaꞈ, yawˇ huiˉ nehˬ yaꞈ awˬ ve k'oˆ ve chi htaꞈ beh faˉ tuˬ coˇ caˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ kuiˬ htaꞈ beh faˉ taˍ ve chaw teˇ g'aˇ cawˬ ve, Daˍviˆ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ te yaꞈ taˍ ve kanˉ teˇ maˬ maˇ g'a tawˆ la tuˬ awˬ pon, teˇ toˆ peuˬ teˇ toˆ, teˇ loˆ peuˬ teˇ loˆ, g'aˇ hteꞈ beh faˉ ve yoˬ. G'aˬ beh faˉ k'o, g'aˬ yawˇ ve yaꞈ kuiˬ teˇ hpaˍ tawˆ la ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo beh faˉ maˇ g'a, hpaw vaꞈ maˇ g'a, hpaw vaꞈ leh maˇ poˬ k'oˆ ve htaꞈ yaꞈ nyi ngaˬ hui shiˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Yaꞈ kuiˬ cawˬ ve chaw ceh tiˉ hpaw vaꞈ ve, yaꞈ kuiˬ maˇ cawˬ ve k'o maˇ awˬ ve chaw maˇ hpaw vaꞈ. Yaꞈ sheh teˇ naꞈ htaˇ k'oˆ ve hk'e naˉ, g'a lehꞈ laˇ jaˇ ve pa taw g'a hpaw vaꞈ ve kaꞈ cawˬ tuˬ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ maˇ awˬ ve ca hpaw vaꞈ ve k'oˆ ve chi lehˬ, yaꞈ kuiˬ cawˬ ve pa taw yoˬ. Ngaˬ hui yaˇ ehˉ hpehꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, pa vaiˉ lo chehˇ ve yoˬ. Mvuhˇ goˇ mvuhˇ goˇ cuˇ yehˬ hpehˇ ve awˬ yanˇ gaˬ laˇ k'o, awˬ viˉ awˬ nyi shiˍ daꞈ leh cawˇ ve bawˬ ngaˬ hpu ngaˬ piˇ geh ca chehˇ ve, hawˉ hk'aˆ paˍ deˇ deˇ hpehꞈ ve, awˇ g'aˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ nyi paˍ teˇ g'aˇ maˇ uiˍ sheˍ ngaˬ shawˍ k'o, hawˉ hk'aˆ paˍ ngaˬ hui shehˆ g'aˇ cawˬ ve, co kaˬ lo chehˇ ve ngaˬ ponˬ ve awˬ haiˬ teˇ hpaˍ geh paw k'o, shu aꞈ kehˉ hko jaˇ ve chaw teˇ moˍ ngaˬ hui hpehꞈ ve, teˇ shiˉ htaˇ dawˇ nawˇ jaˇ ve yoˬ. Shinˉ nyi ve awˬ yanˇ htaˇ, bon maˇ lawˬ. Ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ leh awˬ hk'aˇ chaw lawˬ paˆ teˇ hpaˍ, awˬ chawˇ awˬ paˆ teˇ hpaˍ shiˍ leh chaw, naˬ awˬ lo yaꞈ la leh, liꞈ kaˇ laˇ hpu g'uiˬ teu k'oˆ kuiˬ iˉ kaˆ ca hehˉ la ve, iˉ kaˆ ca hehˉ guiˇ a leh k'oꞈ e ve, mvuhˇ hpeuꞈ e ve, mvuhˇ hpeuꞈ ve chaw shiˍ iˉ kaˆ hpehˇ leh mehˆ meuˇ kaꞈ naˆ laˇ-oˬ. Chi pa taw nawꞈ pi nawˬ hui a g'aꞈ ca chehˇ ve mehˬ k'oˆ laˇ ve pa taw kawˆ ve, chi pa taw bon yehˬ g'uˇ suhˍ lo yehˬ teˇ yehˬ cawˬ ve naˉ cawehˬ eˍ k'o, naˉ cawehˬ meh ve awˬ e, naˉ cawehˬ eˍ ve yehˬ jaˇ. Aˉ chu bui hk'aw lo hpoˆ vaꞈ ve, oˇ ve awˬ paˇ awˬ yaꞈ k'aw kaꞈ yaꞈ e ve pa taw shu mawˬ leh mawˬ, shu mawˬ leh mawˬ sheˍ ve ngaˬ hui vaꞈ ve mawˬ sheˍ, aˬ htoꞈ ma te chehˇ ve chi awˬ pi aꞈ hpaw vaꞈ ve hkawˇ, shu caˇ k'awꞈ hto piˇ laˇ leh ngaˬ pi vaˇ baˇ le yuˬ leh laˬ leh, ngaˬ k'awꞈ hpaw vaꞈ ve te ve k'oˆ leh, hawehˬ vaˇ laˇ ve htaꞈ dawˇ nawˇ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw dawˆ ve le. Ngaˬ hui chaw hkawˇ maˇ na ve pa taw, ngaˬ hui yaꞈ ve pa taw, ca hpaw vaꞈ ve pa taw hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ Aˍdanˍ kaꞈ aˬ htoꞈ ma te le, yawˇ ve yaꞈ kuiˬ mawˬ tehꞈ g'a mawˬ, yaꞈ kuiˬ cawˬ ve tehꞈ g'a shiˍ laˇ ve teˇ yanˇ, G'uiˬsha laˬ leh kawˆ jaˇ ve pa taw, suhˆ cehˬ teˇ hpaˍ hawˉ lo, suhˆ cehˬ teˇ hpaˍ awˬ kaˬ lo hpaw vaꞈ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha htaꞈ hpaw vaꞈ leh maˇ poˬ. G'uiˬsha htaꞈ hpaw maˇ poˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ a shu yawˇ ve yaꞈ kuiˬ jiˆ kuiˬ teˇ hpaˍ cawˬ ve pa taw, chaw aꞈ hpaw ve, G'uiˬsha aꞈ hpaw k'o, g'aˬ hpaw k'o, g'aˬ vuiˇ k'ai ve ceh yoˬ. Awˬ bon maˇ cawˬ. G'uiˬsha maˇ mawˬ ve maˇ heˆ pa taw, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ hpaw vaꞈ maˇ poˬ. Suhˆ cehˬ hk'awꞈ nawˉ lo hpaw vaꞈ ve Aˍdanˍ leh Eˇvaꞈ hk'aˬ ma hpaw vaꞈ kaꞈ hpaw vaꞈ deˇ yoˬ. Awˬ leh meuˇ G'uiˬsha yawˇ nehˬ htaꞈ shaˍ guiˬ k'uˉ tawˇ feuˉ piˇ a leh hko awˬ hk'aw lo g'aꞈ k'oˍ piˇ ve ngaˬ hui shiˍ a ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ hpaw vaꞈ tuˬ taˇ coˇ caˇ teˇ hkawˇ k'oˆ laˇ gaˇ ve. Nyiˇ hkawˇ teˇ hkawˇ lehˬ, suhˆ cehˬ hawˉ meuˇ a leh nyi ma sha chehˇ ve, suhˆ cehˬ hawˉ meuˇ a leh nyi hk'aˇ suh chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ lehˬ Naˍtaˍneˍlaˆ hpehꞈ ve yoˬ. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 1, ka naˉ 48, ka naˉ 50 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Peˍtruˆ ve awˬ nyi paˍ Anˍdrehˍ lehˬ, chi ve Naˍtaˍneˍlaˆ geh lo laˬ leh, awˬ tehˬ awˬ na ve Meˍsiˉyaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ peuˬ. Meˍsiˉyaꞈ chi ve lehˬ Naˍzaˍrehˆ venˇ hk'aw lo tawˆ ve yoˬ tehꞈ, Naˍzaˍrehˆ venˇ chaw Yeˍsuˆ yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ htaˇ, Naˍtaˍneˍlaˆ k'oˆ ve, Naˍzaˍrehˆ venˇ hk'aw daꞈ ve aˬ htoꞈ ma tawˆ la jaw le. G'uiˬsha ve Liꞈ hpu hk'aw lo kaꞈ Naˍzaˍrehˆ venˇ hk'aw lo daꞈ ve awˬ ceuˬ tawˆ la tuˬ k'oˆ a ve maˇ cawˬ. Hk'e k'oˆ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ chi Naˍtaˍneˍlaˆ htaꞈ mawˬ leh kuˬ piˇ ve yoˬ. Naˍtaˍneˍlaˆ ve awˬ lawn Yeˍsuˆ shiˍ ve pa taw k'oˆ piˇ a ve htaˇ, yawˇ anˇ jaˇ. Hk'aˬ hk'e te shiˍ ve leh ngaˬ, nawˬ maˇ nawˆ cehˬ hawˉ chehˇ a htaˇ kaꞈ nawˬ htaꞈ ngaˬ shiˍ a ve yoˬ k'o, Naˍtaˍneˍlaˆ chi maˇ nawˆ cehˬ hawˉ chehˇ ve k'oˆ ve chi aˬ htoꞈ ma tcuhˉ kuiˬ le k'o, chi Yuˇdaꞈ chaw ve yoˬ hk'aˇ hk'aw lo maˇ nawˆ cehˬ hawˉ chehˇ a k'o chi ve a, dawˇ sha gawˬ lehˬ ve htaꞈ g'aꞈ ca chehˇ ve, maˇ heˆ k'o Meˍsiˉyaꞈ htaꞈ g'aꞈ ca chehˇ ve tehꞈ yawˇ hui tcuhˉ kuiˬ chi hk'e te yuˬ ve yoˬ. 1 Jawˇmawˇ liꞈ ka naˉ ve 4 ka naˉ 25, Miˉhkaˍ liꞈ ka naˉ ve 4 ka naˉ 4 awˬ hk'aw lo mvuhˇmiˬ dawˆ mvuhˇmiˬ gawˬ lehˬ hpehꞈ ve awˬ yanˇ k'o, a pehˉ meuˇ hko maˇ nawˆ hko teˇ hpaˍ htaꞈ te leh mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ gawˬ lehˬ g'a chehˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve hk'e le. Maˇ nawˆ cehˬ hkuiˉ puiˍ lo mui a ve chaw teˇ g'aˇ lehˬ, Meˍsiˉyaꞈ htaꞈ dawˇ law leh dawˇ sha gawˬ lehˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ca chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ tehˬ awˬ na Iˉsaˍreˍlaˆ chaw k'o awˬ ceuˬ chi htaꞈ g'aꞈ ca ve hk'e, Naˍtaˍneˍlaˆ kaꞈ chi ve htaꞈ g'aꞈ ca chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yawˇ law Yeˍsuˆ yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo Yaˍkoˆ zuhꞈ maˆ mawˬ ve, goˬ lonˉ hk'aw lo mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ taˆ taˆ yaꞈ yaꞈ te chehˇ ve awˬ lawn htaꞈ cuˇ leh Naˍtaˍneˍlaˆ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Nawˬ chi hk'e le ve G'uiˬsha ve Yaˇ hpu awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ nawˬ g'a mawˬ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve hk'e le, awˬ tehˬ awˬ na kaꞈ Naˍtaˍneˍlaˆ lehˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ laꞈ g'awˇ hpehꞈ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ hk'a leh g'a mawˬ taˍ ve yoˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ Naˍtaˍneˍlaˆ htaꞈ Baˍhtawˇlaˍmehˇ tehꞈ kaꞈ k'oˆ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e k'oˆ kaꞈ k'oˆ, Yoˇhanˬ liꞈ chi awˬ hk'aw lo bvuhꞈ taˍ laˇ ve Naˍtaˍneˍlaˆ k'oˆ ve chi teˇ g'aˇ lehˬ, suhˆ cehˬ hawˉ lo chehˇ leh Meˍsiˉyaꞈ htaꞈ dawˇ law chehˇ ve Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve pa taw, awˬ tehˬ awˬ na Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yawˇ g'a mawˬ taˍ ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ awˬ tehˬ awˬ na dawˇ law chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ maw piˇ leh awˬ bon piˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui nyi ma hk'aw hk'a leh dawˇ nawˇ taˍ sheˍ. Leh meuˇ shehˆ g'aˇ teˇ g'aˇ lehˬ, suhˆ cehˬ hk'oˆ g'uiˇ taˆ e ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ lehˬ a shu le k'o, Saˍkehˇ hpehꞈ ve yoˬ. Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 19, ka nehˉ 1 te leh 10 awˬ hk'aw lo, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ laˬ-oˬ ceˇ k'oˆ ve hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ ve, yawˇ Yeˍriˆhkoˇ venˇ lo chehˇ leh awˬ hkawnˍ shaw ve awˬ hoˉ hpehꞈ ve. Chi pa yawˇ awˬ shehˍ hpaˇ maˇ mvuh ve pa taw, chaw mawˬ lonˉ kaꞈ awˬ ca beuˆ nyi k'o maˇ mawˬ taˍ ve tehꞈ shiˍ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'ai to la ngawˬ ngawˬ ve yaꞈ k'aw teˇ caˆ, yaꞈ k'aw hpaˇ lo cawˬ ve hpaˇ leuˬ cehˬ hk'oˆ ca taˆ e leh, hpaˇ leuˬ cehˬ hk'oˆ lo taˆ nyi a taˍ ve, Yeˍsuˆ laˬ ve htaꞈ nyi a ve. Yeˍsuˆ kaꞈ yawˇ suhˆ cehˬ hawˉ lo gaˬ htaˇ, Saˍkehˇ-oˬ, haˆ yaꞈ la-oˬ, yaꞈ puiˉ ngaˬ nawˬ geh haˉ tuˬ ve, ngaˬ nawˬ geh caˇ tuˬ ve tehꞈ k'oˆ piˇ htaˇ, suhˆ cehˬ hk'oˆ lo gaˆ gaˆ la g'uiˇ ce la ve, aˉ hk'aw lo kuˬ teh leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ haꞈ yuˬ piˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, ngaˬ shu ve aꞈ teˇ shu mawˇ teˇ maˬ heˍ caˇ hkawˇ nawˉ k'o, awˉ pun ngaˬ k'awꞈ hk'awꞈ piˇ tuˬ ve, mawˇ jeˬ teˇ hkuˇ hk'a peuˬ kaꞈ haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ htaꞈ pehˬ piˇ tuˬ ve shaˍ laꞈ-oˬ tehꞈ k'oˆ piˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ, yaꞈ nyi yehˬ chi teˇ yehˬ awˬ hk'aw lo htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon gaˬ la peuˬ. Yawˇ kaꞈ Aˍbraˍhanˍ ve yaˇ yoˬ. Chaw yaˇ ve Yaˇ hpu lehˬ, mehˉ k'ai ve chaw htaꞈ ca leh htaiˍ hk'awꞈ yuˬ tuˬ awˬ pon laˬ ve yoˬ tehꞈ, Saˍkehˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve g'a mawˬ ve yoˬ. Chi hk'aw lo Saˍkehˇ suhˆ cehˬ hk'oˆ taˆ e ve, htaˇ maˇ taw suhˆ cehˬ hk'oˆ taˆ e ve le. Ka nehˉ shehˆ awˬ hk'aw lo nyi, Yeˍsuˆ htaꞈ mawˬ gaˇ ve, Yeˍsuˆ htaꞈ yawˇ g'a mawˬ tuˬ awˬ pon chaw mawˇ ku teˇ g'aˇ, yawˇ coˇ caˇ ve chaw aˬ htoꞈ ma le, yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ hk'a shuˍ ehˍ suhˆ cehˬ hk'oˆ taˆ e ve, Saˍkehˇ maˇ mvuh ve pa taw, Saˍkehˇ awˬ shehˍ hpaˇ maˇ mvuh leh suhˆ cehˬ hk'oˆ g'a taˆ e ve, chaw mawˇ teˇ g'aˇ suhˆ cehˬ hk'oˆ taˆ e ve, yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ k'oˆ g'a k'oˆ tuˬ yoˬ naˉ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ maˇ yaꞈ taw. Yeˍsuˆ htaꞈ g'a mawˬ tuˬ awˬ pon, ngaˬ awˬ hkawnˍ shaw paˍ awˬ hoˉ k'oˆ ve sheˍ le. Ngaˬ chaw mawˇ k'oˆ ve teˇ g'aˇ yawˇ nyi ma hk'aw maˇ keu. A yeˇ uiˍ ve awˬ yaꞈ nyi Yeˍsuˆ htaꞈ ngaˬ g'a mawˬ tuˬ loˍ ve yoˬ tehꞈ, yawˇ coˇ caˇ ve yoˬ. Yawˇ coˇ caˇ ve hk'a shuˍ ehˍ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yawˇ g'a mawˬ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yawˇ g'a mawˬ ve teˇ yanˇ, Yeˍsuˆ k'oˆ piˇ ve, Haˉ yaꞈ la-oˬ, ngaˬ nawˬ geh g'a ca jehˇ tuˬ ve tehꞈ k'oˆ ve htaˇ, teˇ pawˆ hpaˇ leuˬ cehˬ hk'oˆ teˇ pawˆ k'awꞈ yaꞈ la ve, suhˆ cehˬ hk'oˆ k'awꞈ yaꞈ la ve, Yeˍsuˆ htaꞈ g'a mawˬ tuˬ awˬ pon suhˆ cehˬ hk'oˆ taˆ e ve, Yeˍsuˆ htaꞈ haꞈ yuˬ piˇ tuˬ awˬ pon suhˆ cehˬ hk'oˆ lo yawˇ k'awꞈ yaꞈ la ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yawˇ ve yehˬ k'a hk'aw haꞈ yuˬ piˇ pa taw, htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon htaꞈ g'a taˍ ve yoˬ. Chi ve teˇ nyi Saˍkehˇ lehˬ, Yeˍsuˆ htaꞈ maˇ law haꞈ yuˬ ve hk'e k'o, yawˇ maˇ coˇ caˇ leh mawˬ tuˬ maˇ te-a ve hk'e k'o, Yeˍsuˆ lehˬ chi teˇ pawˆ Yeˍriˆhkoˇ venˇ htaꞈ hpanˍ leh, nawˬ Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ lo taˆ-e k'o lehˬ, yawˇ htaꞈ Yuˇdaꞈ chaw awˬ hoˉ naˬ teˇ hpaˍ, paw hkuˇ teˇ hpaˍ hpeh yuˬ leh tiˇ pehˍ tuˬ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ pawˆ maˇ g'a mawˬ taˍ-oˬ ve, teˇ pawˆ maˇ g'a hpuˇ taˍ-oˬ ve, chi pa taw Saˍkehˇ lehˬ yawˇ g'a ve a hkaw-anˬ a hkaw-e yeˇ, yawˇ g'a ve chi ve awˬ yanˇ chi ve htaꞈ hiˉ yuˬ lu yuˬ ve awˬ hk'aw lo maˇ mawˬ hk'a mawˬ-ehˍ, yawˇ coˇ caˇ ve awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ mawˬ tuˬ coˇ caˇ ve awˬ tehˬ awˬ na kaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ suhˆ cehˬ hk'oˆ lo chehˇ-a ve chaw tehꞈ k'oˆ ve nyi a htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ g'a mawˬ tuˬ coˇ caˇ ve leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ haꞈ yuˬ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ awˬ suhˉ g'a ve chaw hpehꞈ tuˬ ngaˬ hui loˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi suhˆ cehˬ baˬ lo hpaw vaꞈ ve Aˍdanˍ leh Eˇvaˆ, suhˆ cehˬ awˬ hawˉ lo mui taˍ leh Meˍsiˉyaꞈ htaꞈ dawˇ law chehˇ ve Naˍtaˍneˍlaˆ, suhˆ cehˬ awˬ hk'oˆ lo taˆ-e leh Yeˍsuˆ htaꞈ g'a mawˬ tuˬ coˇ caˇ ve Saˍkehˇ, chaw chi shehˆ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ htaꞈ k'awꞈ peꞈ k'awꞈ pa laˇ g'a leh hiˉ yuˬ tuˬ cawˬ tcuh laˇ ve chaw a shu le. Suhˆ cehˬ baˬ lo hpaw vaꞈ tuˬ coˇ caˇ chehˇ ve chaw laˇ ngaˬ hui meh. Maˇ heˆ leh suhˆ cehˬ hawˉ lo ceh mui taˍ leh dawˇ law chehˇ ve ceh sheˍ laˇ. Saˍkehˇ hk'a shuˍ suhˆ cehˬ hk'oˆ lo taˆ-e leh hk'a mawˬ-e te leh, yehˬ hk'aw lo hk'a gaˬ haꞈ yuˬ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ kuiˬ htaꞈ awˬ suhˉ k'awꞈ pa ve chaw teˇ hpaˍ, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ suhˉ k'awꞈ peꞈ k'awꞈ pa ve chaw teˇ hpaˍ ngaˬ hui hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ awˬ tehˬ awˬ na Meˍsiˉyaꞈ, awˬ tehˬ awˬ na htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi nawˬ ve htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ htaꞈ nawˬ mawˬ laˇ? Yeˍsuˆ htaꞈ mawˬ laˇ? Yeˍsuˆ htaꞈ nawˬ haꞈ yuˬ laˇ? Yeˍsuˆ piˇ laˇ ve co ha teꞈ ve a shaꞈ nawˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo g'a-oˬ laˇ? Maˇ g'a sheˍ k'o, Saˍkehˇ hk'a shuˍ suhˆ cehˬ hk'oˆ haˉ g'uiˇ taˆ-e, Yeˍsuˆ htaꞈ hk'a mawˬ-e nyi, hk'a mawˬ-e caˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yehˬ hk'aw lo hk'a gaˬ haꞈ yuˬ, nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ haꞈ yuˬ, a shaꞈ teꞈ ve hk'a peu-eˬ kaꞈ awˬ suhˉ k'awꞈ pa leh, htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon htaꞈ g'a ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ-a veuˬ. Suhˆ cehˬ hk'oˆ lo taˆ-e leh, suhˆ cehˬ hk'oˆ lo k'awꞈ yaꞈ la leh a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ suhˉ g'a ve, saˍ kehˇ hk'e le ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh toˇ k'ai veuˬ. Teˇ geh bon lawˬ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ngaˬ hui htaꞈ te laˇ ve awˬ bon teˇ hpaˍ ngaˬ hui ca g'aw nyi leh maˇ peuˬ taˍ. Teˇ nyi peuˬ teˇ nyi, teˇ hk'awꞈ peuˬ teˇ hk'awꞈ ngaˬ hui a shaꞈ g'a teꞈ laˬ ve, teˇ haˉ peuˬ teˇ haˉ ngaˬ hui zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ ve hk'e, ngaˬ hui awˬ pon daꞈ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi peuˬ teˇ nyi te laˇ hpanˍ laˇ ve pa taw, yaꞈ shawˉ na ngaˬ hui k'awꞈ nawˇ la ve awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ htaꞈ tanˬ leh, teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha-oˬ, Liꞈ hpu hk'aw lo g'a mawˬ ve, a shu yawˇ ve yaꞈ kuiˬ htaꞈ pa taw hpaw vaꞈ ve Aˍdanˍ leh Eˇvaꞈ, G'uiˬsha ve hteˇ ve cawˇ ve, G'uiˬsha ve dawˇ sha gawˬ lehˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ dawˇ law chehˇ ve Naˍtaˍneˍlaˆ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ g'a mawˬ tuˬ awˬ pon a shu yawˇ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ shiˍ liꞈ htaꞈ teh taˉ leh, suhˆ cehˬ hk'oˆ lo ca taˆ nyi ve Saˍkehˇ, chaw chi teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui htaꞈ teˇ pawˆ co ha yaꞈ k'aw toˇ tuˬ ve awˬ hk'aˇ k'awꞈ beˆ maˍ laˇ ve pa taw, awˬ bon jaˇ ve yoˬ. A shu yawˇ ve yaꞈ kuiˬ htaꞈ beh faˉ tuˬ coˇ caˇ chehˇ ve chaw ngaˬ hui htaꞈ taˇ hpehꞈ tcuh laˇ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ teˇ ceuˬ kaꞈ beh taˍ faˉ taˍ maˇ g'a ve pa taw yoˬ. Dawˇ sha gawˬ lehˬ ve awˬ shehˍ hpaˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui geh lo laˬ peuˬ ve pa taw, Saˍkehˇ hk'a shuˍ shuˍ Yeˍsuˆ htaꞈ haꞈ yuˬ leh nyi ma awˬ suhˉ paˍ leh chaw awˬ suhˉ hpehꞈ la ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo a shaꞈ awˬ suhˉ g'a peuˬ ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ ngaˬ hui hpehꞈ chehˇ taˍ peuˬ ve hk'e le, a shaꞈ chi awˬ hk'aw lo k'awꞈ caˉ leh uiˍ k'ai heh k'ai uiˍ la daꞈ la hpehꞈ tuˬ nawˬ k'awꞈ caˉ leh bon naꞈ laˇ-oˆ. G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi teˇ nyi ma g'a te tuˬ ve kanˉ teˇ ceuˬ le le awˬ pon nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui dawˇ law taˍ ve aꞈ kehˉ, ngaˬ hui gu taˍ ve aꞈ kehˉ, ngaˬ hui te g'a hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha nawˬ ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui awˬ hk'aw chehˇ laˇ leh, G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve hk'e le teˇ ceuˬ le le htaꞈ te daꞈ g'a tuˬ, te biˇ g'a tuˬ, te hawˆ g'a tuˬ, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ, teˇ nyi ma ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ htaꞈ shiˍ k'ai sheh k'ai leh haꞈ shaˉ laˇ-oˆ. Ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le loˍ ve awˬ to chehˇ sha ve, nyi ma dawˇ sha ve, caˇ mehˍ dawˬ mehˍ ve, G'uiˬsha ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ hk'aˇ suh a shaꞈ teꞈ ve pa taw, a shaꞈ teꞈ mehˍ ve, a shaꞈ teꞈ pyawˬ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ leh, chaw chi ma mehˆ g'uˇ suhˍ lo miˬguiˬ ve aˉ lehꞈ miˬguiˬ ve awˬ g'euˆ hk'e le ngaˬ hui paw piˇ g'a hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui geh chehˇ leh shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ-oˆ. Ngaˬ hui htaꞈ nawˬ ve kanˉ awˬ hk'aw yehˇ laˇ-oˆ. G'a nuˇ kuiˬ cawˬ ve venˇbaˆ teˇ hpaˍ htaꞈ hpehˇ laˇ-oˆ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ pon nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Aˬmenˍ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ g'a kaˇ ve teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo G'uiˬsha ve dawˇ sha gaˇ sha ve co co cawˬ chehˇ piˇ-oˆ. Aˬmenˍ.